Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik twn rui neihlamei thuanriu ta re. Asai May tarik 10 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamc da khou. Imphal, May tarik 9. Indian Armed Forces nunc ntaw Operation Sindoor tatkai bammei lungc khou Manipur Pradesh Congress Committee rih khou kapui kandih khang kaniw panty kat patna tat bammei rihmei nunc ta machuangmei swna Tiranga Yatra, Indian flag rally tatlou kan the. Operation Sindoor tei Pahalgam khou Pakistan khou naimei terrorist group Lashkar-e-Taiba rui attack swna tourist gaanv 26 ta kapluai kanmei tang tatkai kan tuang e. Tiranga Yatra tei Congress Bhavan khou rui kahowna North AOC nganv tangna Congress Bhavan han guang dat kan e. Mi tei kilometer 4 daw tuang chang tat re. Rally khou tei senior Congress Party leaders, former Chief Minister Okram Ibobi Singh, AICC member Gaikhangam, MPCC President Keisham Meghachandra khatni former MP Thokchom Mayan rui zayna tatlou kan e. Rally khou tei party workers khatni public azuh rui national flag puanna chwn chammei lianna tatlou kan e. Okram Ibobi Singh rui chamlamei khou rui sai ndauh kanmei theilayna, Tiranga Yatra hei All India Congress Committee tuang direction theilayna India's Armed Forces nunc ta machuangmei swna tat bam tuang e twna sa kan e. Congress Party rui terrorism ta tanna nuh ni makmei ndauh e, kumna terrorist tuang network guay ta swmut khang taanv swmei khou katuang party rui machuang bam e twna O Ibobi Singh rui sa kan e. Kumna ntaw ding khou Indiamei guay chwn chamna bam khang kage nai the twna sa kan e. Dimapur, May tarik 9. Council of Nagalim Churches rui NSCN tuang national workers guay khang zaeng 7 special prayer khatni fasting program sin khang tithay kan the. CNC tuang lat bam tei kaipat nunc rui national workers tuang bumaeng khatni kandih tuang lwnluang khou nthuih makmei naimei zaeng rui fasting la khang tithay kan tuang e twna sa kan e. CNC theilayna kaipat rui Nagamei nunc rui sw bammei taanv khou rui han mak ge thei bumaeng panty khou nthei han bam the. Corruption khatni Ravguangc ta thau sw mak bam sang e thei kukmei ariu nuhmei tuang nai the twna dinc kasuakloumei nai the twna sa kan e. Kaniw rui Ravguangc ma khou simei taanv azuh taanc the twna dinc kanmei khou CNC rui Nagamei guay rui Ravguangc khou lunghlaic guang datmei khatni katuang zauzian rui nkhalou khang nai khang kage nai the twna sa kan e. National workers tuang unit, region khatni department guay khou neihda khat fasting lana huayney nimei khou kazauhlou khang zaenghuay kan e. Tat kanmei ganv khou kumna Ravguangc khou nkunna huayney e thei kazauzian tei aniu biak lianglou puni de twna sa kan e. Ravguangc khou nthukna huayneymei ganv la nimei hei Nagalim khangna ramh e tiki India kapwm khang e twna sa kan e. Zaeng 7 fasting la nimei tei May tarik 12 khou rui kahow khang e. Mi tei zaeng neih khat nkak lana Monday, Wednesday, Friday khatni Sunday khou tatkai khang e. Kumna mi tei lauthuan khwang 7 khou rui kalaan khwang 12 nganv tatkai khang e. Kumna baihmei tingmik Tuesday, Thursday khatni Saturday khou rui fasting lauthuan khwang 7 khou rui neihmik kai mak san tatkai khang tithay kan e. CNC tei rui fasting khou kazauhmei guay rui nzan kha khatni nruai dui hei mi tuang neihdak lungc khou tulou mak khang ni tithay kan e. Kalum nimei point khou tei personal khatni national tuang paap guay kuaklou khang, lunghlaic khang khatni Indo-Naga peace process chaimei lungc khou luailou khang huayney khang kazauh kan e. Intercession prayer khou tei chuzaenghna solution guang ngam khang NSCN collective leadership khang, Nagaland Chief Minister khang, state ministers, MLAs, MPs khatni North East tuang elected representatives nunc khang kazauh kan e. New Delhi, May tarik 9. Pakistani drones India tuang kabam 26 khou how kan the. Mi tei Baramulla North khou rui Budh South lungc khou e. Drone nunc tei international borders khatni Pakistan tuang Line of Control dang khou Friday zingbangc Indian Armed Forces rui how kan tuang e. Army sources theilayna drone pang tei armed drones khwang e. Kumna mi tei civilian le military nunc ta target sw bam nuh e twna sa kan e. Drone how kanmei bam nunc tei Baramulla, Srinagar, Avantipura, Nagrota, Jammu, Ferozpur, Pathankot, Fazilka, Lalgarh Jatta, Jaisalmer, Barmer, Bhuj, Kurbet khatni Lakhi Nala khou e twna Indian Armed Forces rui tithay kan e. Indian Armed Forces rui ram thayna bam khang tithay kan e. Kumna Armed Forces nunc rui drones attack sw nuhmei naimei khou zausin bam e, kumna kage naimei taanv tei sinthau bam e twna sa kan e. Mi da khou border area khou lungc bammei Indiamei guay khou kapangc pat makna bamlou khang tithay kan e. Kage naina pat mak nuh makmei tuang naina pat tuang nai sini local authorities rui tiiloumei safety instruction tei piuchuina piulou khang tithay kan e. Tiki drone howmei cham khou rui ping aluang alamlou mak khang tithay kan e. Kumna kage le naimei taanv tei armed forces nunc rui taanc kai bam puni de twna tithay kan e. Mi lungc khou armed drone rui kaikhunc tuang member ganvthumh ta Firozpur khou attack swna treatment tat kai bam e twna sa kan e. Mi tei drone bomb attack sw khou rui e. Ganvthumh khou tei ganv khat thu ntumei hei kumna ntumei tei kabiu ranmei bam e twna private hospital tuang managing director Kamal Bagi rui sa ndauh kan e. Chambaihmei khou rui nphangmei theilayna Pakistan rui drone bomb attack sw nuhmei tuang naimei zaeng rui international boundary dang khou lungc bammei guay tuang electric hei sw amit kan the twna sa kan e. Kangpokpi, May tarik 9. Kuki Students Organisation Sadar Hills rui Government of Manipur khou Kangpokpi District tuang akhatnamei Government College, Presidency College, Motbung khou teaching staff biuna zaeng ruh lungc khou thaulou khang ultimatum tii kan the. KSO tei rui tiiloumei zaeng ruh lungc khou kaniw tuang demand hei tikuang tanglou mak ge thei indefinite economic blockade tat kai puni twna tithay kan e. KSO le Presidency College, Motbung Students Union rui joint press conference, KSO Administrative Office khou tat kai kanmei khou Zangginthang Haokip, Education Secretary, KSO Sadar Hills rui government rui chingmei nunc ta loukaina kake naimei oja tiilou makna bam tuang de twna sa kan e. Ntaw college khou oja mpeyna raw bammei hei rui nchamna nunc khang kungmei azuh tiilou bam the. Mi hei rui nching le nzangc cham makmei tei lian bam the twna sa kan e. Government khou kaluai kaluaina oja raw nganv khou kage naimei singna sini tiilou khang appeal sw kuang kan tuang e tiki teaching staff raw bammei hei rui academic standards hei nai ngam makna bam the twna sa kan e. Presidency College khou hei department 12 nai e tiki zoology, chemistry khatni botany baihmei department asak thu oja khatna sini makna bam the twna sa kan e. Kumna mi tuang college khou hei oja 42 hei kage naina bam e twna sa kan e. College khou kage naimei oja nunc thau guang makna bammei hei government rui constitutional rights nchamna nunc khang tiilou makna bam tuang e twna sa kan e. Mbuna Zangginthang Haokip tei rui state government rui Zang district khou na lung gutlou bam e, kumna ching district nunc ta thu zauckailou makna bam e twna sa kan e. Manipur khou chuzaenghmei kage nai guangmei ganv khou education rui pum sw puni twna sa kan e. College khou oja raw ranv kaimei hei Manipur tuang latlu tang rui e twna sa kan e. Mi hei governance khou guang tang makmei tuang na ramh e tiki hei political neglect de, ching le nzangc ti hei socio political divide ti swlou bam the twna sa kan e. Information and Publicity Secretary, PCMSU, Goumang Kilong rui ni ntaw sing nunc khou khang kungmei ariu bammei hei college tuang issue na ramh e tiki education institution guay khou di the, chingmei nunc khang educational justice mak ge twna sa kan e. Asei tuang aniu khwan hei chumak tuang nai e thei aniu tuang rights taanc patmei swna economic blockade hei tatkai puni twna KSO rui state government khou kapin kan the. New Delhi, May tarik 9. Civil Aviation Ministry rui India tuang airport 24 hei kaganv asa khang civil flight sam mak khang May tarik 8 Thursday khou tei nbang kan the. Mi tei India khatni Pakistan kakhou suri pat nuhmei tuang naimei zaeng rui e. Mbuna Pakistani drone khatni missile rui Indian tuang cities Jammu, Punjab, Gujarat khatni Rajasthan khou naimei ta attack sw nuhmei tuang naimei zaeng rui e. Pakistan rui attack sw nuhmei tuang naimei bam mei lungc khou Indian Airlines azuh rui passenger guay khou travel advisories issue sw kai kan the khatni security checks ta cooperate swlou khang tithay gei kan the. Tiki ministry rui tabui nganv airport pang hei nbang bam puni cho twmei thu tithay kan mak ge. Airport nunc nbang gei kanmei tei security protocol theilayna tatkai kan tuang e. Airport 24 nbang kanmei rui international border hamhmei thei India tuang kakun khou bammei nunc khang kungmei tiilou bam the. Civil flight nunc tii sam dat makmei hei rui India tuang northern khatni western khou lungc bammei nunc khang kungmei ariu bam the. Mi da khou ministry rui ngin khang ticket book swloumei nunc rui airport tat mak khang airlines check swrey khang tithay kan e. Mi lungc khou Bureau of Civil Aviation Security rui airlines khatni airports khou security measures sinthau nbu khang tithay kan the. Passenger guay ta secondary ladder's point check twmei thu pre-boarding inspection hei airport guay rui tatkeilou khang tithay kan e. Airport terminal guay khou gari guangmei guay ta check sw chui khang, IDs guay check sw khang, passenger luggage guay ta check sw chuina sw khang tithay kan e. Terminal building guay khou mansei guangmei guay ta thing khang ni tithay kan e. Tamenglong tingnai luan. Maliangbu tarik 7 kum 2025. Lauthuan tingrey nai e, kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Maliangbu tarik 11 kum 2025. Lauthuan muang nai e, kalaan neih nai e, tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Asei khang thu hei khou rui cham ngalou the. Ningthou kalou thuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuan ku the.